Každú, ktorú by chcel. Je pohľadný, vtipný, šarmantný. 30-ročný vyučený stolár Michal už toho prežil dosť. Prešiel si niekoľkými zamestnaniami aj vzťahmi a nakoniec zakotvil blízko svojej mamy a sestry, aby im mohol pomáhať s rodinným penziónom. Na deti sa síce stále pozerá radšej iba z diaľky, ale vyrovnaný trvalý vzťah už mu nenaháňa strach tak ako kedysi. Mama Jarka samozrejme túto zmenu spozorovala a ako profesionálna speváčka je zvedavá, či Michal nájde ženu, s ktorou mu to bude ladiť. Pri vyberaní z listov však rozhodnutie nechala na Michala. Čauko. Ahoj. 23-ročná Lucia pricestovala za Michalom až zo Spišskej Novej Vsi. Momentálne nezamestnaná poľnohospodárka miluje prírodu a teší sa, že s Michalom zažije tú pravú romantiku v lesoch Severnej Moravy. Najprv však treba vyriešiť praktické veci. Potom se spaním, jak to uděláme? Budete spát asi holky spolu? Nebo jak chcete? Neviem. Alebo všetci spolu. Všetci, do trojky. Dobre. Do trojky? Úvodná oťukávačka Michalovi veľmi nejde, tak vytasí overené zbraně. Tady je takovým zvykem u nás, že se dává štampl, až sem přijde jako na Valašsku. Slivovicu trnkovou. Ale iba keď si dáš so mnou. Jasné, určitě. No, dobre. Ty zlaté. Tak to jsou náš trengal. Čau. Prvé kolo Lucia zvládla. Michal prechádza na ďalší level. Co by z něho uvařila? Si povedz. Já máš čo chcú? Aby si dal tú svíčkovú asi. Ježišimária. Máš internet? Kvôli receptu? Nie, brnk nemáme. Aké meso? Počkaj, a na sviečkou ide aké hovädzie? Áno. No, toto už nešlo tak hladko. Michal sa teda rozhodne hrať na istotu. Dáme ešte do druhé nohy. No. A do tretej? Vy tam pijete pri desáku, jsem slyšel. Na Slovensku nepijete? Bože, veď ja nepijem. Čau. Michala vnímam ako charizmatického človeka s dobrou karmou. Karma je vyžarovanie znútra niečo, že sa pri ňom človek cíti dobre. Michal ani nestihne doliať dobrú karmu do vulgárnych štamprlíkov a už prichádza dôležitá návšteva. Luciu si prišla obzrieť mama Jarka, ktorá býva len o poschodie nižšie. Jarka je múdra žena a vie, že najviac sa dozvie, keď nechá svoju nádejnú nevestu jednoducho rozprávať. Kamarátky vraveli, som im vravela, že idem čosi také skúsiť, ale že čosi, však veď nie si škaredá, alebo nie si špatná, veď si múdra, šikovná. Prečo to robíš? Ja hovorím, no preto, lebo som mladá a chcem si ešte niečo v živote užiť. Je taková dětská ještě, tak bych řekla, jako na svůj, jako z můj pocit takový, že pro Míšu by byla možná, potřeboval by nějakou vyzrálejší už trošku ženu. V Liptále sa zatiaľ Michalova mama výborne baví s veselou Janou. Keďže sú všetci hladní, vyberú sa na obed do nedalekej rodinnej reštaurácie. Mama Jarka a veselá Jana sa rozprávajú, ako by sa poznali odjak živa. Mamka je taková drobňulinka. Já jsem taky bývala drobňulinka, ale jak jsem to nějak se to zvrtlo. Dnes se stala chyba. A tak. Já jsem přestala zpívat, tak jsem přibrala. Pojďme tady máme, doleva tady. Zpíváte? Zpívala jsem, no tak zpívám i teď, jako, ale už jenom tak spíš jenom rekreačně. Oni to tu hezkého, jsem fakt najezená z té polívky. Hladná štvorica sa usadí k stolu, ale po chvíli zistujú, že v kuchyni nikto nie je. Mama Jarka, majiteľka podniku, totiž zabudla, že personál má pauzu. Akčná Jana s tým však problém nemá. Takže, jdeme na to. Hladnému človeku sa zle varí. Na co máte chuť? Co nám nabídnete? Jedlo je hotové a vyzerá dobre. Treba ho iba naložiť a zohriať. Ale aj s tým môžu mať niektorí jedinci problém. Mikrovlnku nemáme. Ako sa ovládá táto mikrovlnka? Rukama. Chcete pomôcť? A znovu? Ne, to zvládnem. Ja som si to myslel. Ja na to přijdu. Lucii zrejme vadí, že stredobodom záujmu sa stala Jana, preto sa na seba snaží upútať pozornosť akýmkoľvek spôsobom. Na nás poďte nám pomôcť, Duška. To je taká to... Ja si nechám kľudne poradiť. A teraz kuzlo neviem. Není Ja třeba. som sa nedívala. Lucie je víc aktivní. Někdy mně připadne, že až moc, jako tak, že by se mohla trošku držet zpátky.
trošku, že se ráda předvádí, bych řekla, no. Tak. Tak toto Lucii nevyšlo. Ale určite ešte bude mať šancu Michala očariť. Pre neho aj pre mamu Jarku je totiž na budúcej neveste dôležitá predovšetkým istá typicky ženská vec. Ale já si umím vařit teda, no. Myslíš, že umím vařit? No říkala ta, Lucia říkala, že umí vařit, se si ptala, jestli umí vařit. Řekla, že umí. Tak jsem zvědavý. A to říkal hodně, to říkala To říkal vždycky, že umím vařit. Ano, a potom skutek utek, že? A pak se to nežalo hrát. Tak. Keramický nôž. Nechte si chutnať, nemáte príbor, je sa rukami. To, či dievčatá vedia variť, ešte isté nie je. Ale zohrievať a nakladať dokážu perfektne. Jakože, kdo to nakladal ty? To jsi naložila ty? Tolik rýže a toho? Rýži som nakladala ja. Áno. Takže dojde S plným žalúdkom sa aj lepšie rozpráva. Mama Jarka si dokonca spomenie na múdre porekadlo z dielne svojej babičky. Babička, my jsme říkali Staška, byl strašně zlatý člověk. Ona byla strašně slušný člověk, ona nemluvila sprostě vůbec. Ale jednou mě překvapila teda, říkala, že každý chlap je spokojený, když má plný žaludek a prázdný pytel. To říkala. Takže jak se najím, tak jdem nahoru. V Liptále každý trávi čas aj obed inak. Lucia s mamou mlčia v obývačke, Jana s Michalom sa oddávajú svojej vášni na balkóne. Kolik vykouříš cigaret? Hodně. Kolik? Balíček denně? Ale říkala jsem, že jak sem pojedu, takže si nezakouřím. Bo si působil na mě, že nekouří, že si nekuřák. Jo, však nekouřím. Jasně, jenom potahuješ, aby to nezhaslo. Já si vyptávám vždycky cigarety. No co, no. Jak se říká, na něco člověk musí umřít. Tak. Že by Míša potřebovala spíš nějakou, aby ho nějak spíš brzdila od toho kouření. To se mi zase jako nelíbí, že ona kouří, ale jako jinak na mě zapůsobila opravdu velice pozitivně. Líbí se mně, jako líbí. Řekla bych určitě 1-0 pro Janku.